Nastavim li ovako, pukneću. Me stano nešto ide. Pa bome, ako sve zbrojim, jača se od mog dide. Prvo se sendvič pojela, po ure nakon cili pija tvari, onda kutiju napolitana, kasao pesenu, brate, ja ne znam di tebi sve to stane. Mući, ajmo, mući. Ajde pa, samo trebaš pristaj i spiće, dobro. Šti da tebe malo izmasira, na. Ne. A onda da se mi malo... Šta kažu da je to dobro za probavu. Martine, ne mogu se pomaknuti. Pa ne trebaš se ti micat, sve ću ja obaviti. Šta radiš šta, ti? Šta radim? Ma daj, prekini, Šta ti je dobro? Ne znam. Kako ne znaš, jel te boli nešto? Neki su mi grčevi od roba. Aj, lezi, samo upusti se, bit će sve dobro, nemoj brinuti, aj. Dić, mati.